Así suena un auto con tubería directa. Si tienes pensado meterle un poco de ruido que ruja un poco más tu auto, esta sería una opción. Retirarle, quitarle los silenciadores que se encuentran en la parte final de tu escape, cortas, pones tubería y así va a sonar. Si quieres un ruido diferente, instala un resonador y así va a sonar. Déjame aquí abajito en los comentarios cuál de los dos sonidos te gustó más.